Ponˬ taˍ ve teˇ tawn hk'aw, nyi naˆ muiˉ ehˍ ve aˉ poꞈ lonˉ veuꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ shu hpeh k'ai ve g'a mawˬ peuˬ. Maꞈ yaˇ hui taˇ hkuiˇ htaˇ, aˬ miˍ bawˇ tuˉ vuiˬ laˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpeh la ve lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw moˍ lonˉ shiˍ a laˇ k'o, yawˇ hui hk'awˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ paˆ e la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'awꞈ caˉ nyi k'ai k'o, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, hpehꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'a nyi k'ai tuˬ ve awˬ ha chi Liꞈ hpu hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ te taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw, saˍ laꞈ lonˉ Lanˇriˆ geh teˇ geh yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve raˍzaˍvaˍ hk'aw Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ co-e liꞈ sha taˇ, TV hk'e ve maˇ cawˬ sheˍ leh, kawˆ tuˬ uiˍ ve shinˉ ngaˇ nyi ve awˬ ha oˇ ve maˇ g'a nyi. Miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ oˬ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ceh, oˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh sheh leh, laꞈ ka taˆ tcuh ve leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ tcuhˆ sheˍ htaˇ htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ ceh g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ awˬ vuiˬ chi htaꞈ ca hkanˍ yuˬ la ve lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh hkanˍ yuˬ ve le? Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh oˇ ve awˬ ha k'awꞈ caˉ nyi-a veuˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ chaw moˍ lonˉ geh tawˆ la leh na nyi piˇ ve, Chaw chi hpaˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve ngaˬ teꞈ chiˉ ca maˇ mawˬ hk'e kaꞈ, Nawˬ hui ve awˬ liˇ hk'aw, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te htaˇ, htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ g'a hpehˇ piˇ ve leh, Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ chi hpaˇ htaꞈ hpehˇ piˇ tcuh gaˇ laˇ? Yawˇ hui kuˬ huiˉ leh hk'awꞈ piˇ ve, Baˍnaˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ. Baˍnaˍbaˆ lehˬ chaw hpfuhˆ hpehꞈ ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ jawꞈ hpehˇ tcuh ve yoˬ. Maꞈ yaˇ hui aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ hk'awˆ leh, nyi naˆ muiˉ ehˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma fuiˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ sheˍ leh, hta hpehˇ piˇ ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ chaw moˍ lonˉ geh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh k'oˆ piˇ ve, Co-e, ngaˬ chaw chi hpaˇ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ leh, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve mehˍ. Nyi sheˍ. Chaw chi hpaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ aˉ poꞈ nyi naˆ muiˉ ehˍ ve veuꞈ leh, aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ hk'awˆ tawˆ la ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ pehꞈ. Laꞈ ka htaꞈ pehꞈ. Laꞈ ka htaꞈ pehꞈ. Laꞈ ka htaꞈ pehꞈ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui chi hpaˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ ca htaꞈ pehꞈ loˬ. Ngaˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teꞈ chiˉ ca maˇ mawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ cawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha Yaˇ hpu k'oˆ ve, suh kuiˬ-oˬ ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ oˇ hk'e g'a kaˇ htaˇ, yawˇ kawˆ jaˇ. Yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ lo laˬ ve leh? Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ maˇ hk'awꞈ piˇ. Nawˬ meh ngaˬ na nyi chehˇ ve htaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ ve te ve laˇ-oˬ. Taˇ leuˉ mehˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a leh, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve vaˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ paˍ lehˬ, leuˉ leh venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ g'a kaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ dawˇ nyi ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ k'o, nawˬ Roˉmaꞈ hkuˆ hawˉ hkanˇ ve canˇ paˍ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ chaw hpfuhˆ yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tawˆ-e leh, Kaˍbaˍtaˆ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ caˉ hk'oˆ ca meu-e ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ ve g'uˇ suhˍ teˇ nyi sha g'uˇ htaˇ hpehꞈ leh, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve, Caweh, nawˬ hui ve jawˇmawˇ. Tiˇ pehꞈ. Yawˇ htaꞈ htaꞈ pehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehꞈ. Laꞈ ka htaꞈ pehꞈ. Nawˬ hui ve jawˇmawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehꞈ tcuh gaˇ ve laˇ-oˬ. Ngaˬ hui Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ ceh cawˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ tuˬ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ ca tuˬ awˬ ceuˬ lawꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ leh, tiˇ pehˍ tuˬ kuˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ g'a tiˇ pehˍ leh, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu daꞈ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui G'uiˬsha gu taˍ ve co tiꞈ ha tiꞈ ve awˬ lawn maˇ shiˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ca hkanˍ suh la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ha lehˬ ve hk'aw hk'aˆ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ nyi hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ leh, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi, miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yoˇhanˬ ve Liꞈ hpu daw hk'aw ve yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Nyi k'ai chehˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve anˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi k'ai. Iˉ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ha yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ca nyi laꞈ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ha teˇ tawn. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ yoˬ-aw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi-a veuˬ. Ngaˬ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu g'a hkanˍ shonˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ feu gaˬ veuˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ naˉ jaˇ ve le. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pon g'a hkanˍ ve leh, yawˇ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha geh nyi hui g'a mawˬ peuˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka taˆ tcuh leh, Oˉ k'oˆ tehꞈ meh ve hk'aw pui hk'oˆ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Hk'aw pui oˇ ve htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ Gawˇlaˇkawˇtaˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu leh, yawˇ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha kaꞈ chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ teˇ paˉ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ tehꞈ bvuhꞈ leh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ nehˉ ve yoˬ. Awˬ ti oˇ ve venˇ htaꞈ maˇ vuiˇ jaˇ leh, liꞈ oˇ ve htaꞈ chaw maˇ chaweh g'a g'aw ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve Heˍbrehˇ liꞈ, Heˍlaˍsaˆ liꞈ leh Roˉmaꞈ liꞈ shehˆ ceuˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ tehꞈ taˇ te bvuhꞈ. Ngaˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ te bvuhꞈ. Ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ taˇ ca gu. Maꞈ yaˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ awˇ peˆ tzuhꞈ hkuˆ sheˍ leh, teˇ g'aˇ teˇ peˆ pehˬ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve caˉ hk'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ k'o kuˇ daꞈ leh, kuˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ heuˆ ve yoˬ. Taˇ tzuhꞈ suhˍ, kuˇ daꞈ leh a shuˍ g'aˇ k'o a shuˍ heuˆ-a tehꞈ, maꞈ yaˇ hui k'oˆ daꞈ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, Yawˇ hui ngaˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ kaꞈ kuˇ daꞈ ve yoˬ, k'oˆ ve teˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ ka paˇ lo yawˇ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui geh, yawˇ ve awˬ e, awˬ e ve awˬ nyi ma, Keˍlawˇhpaˆ miˇ ma leh Maˍriˆ Maˍkaˍdaˇlaˆ hui huˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yoˬ. Yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ nawˬ hui ve awˬ e yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ taˍ leh, Maˍriˆ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui ve yehˬ hk'aw shiˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le te biˇ peuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ jaˇ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ ci g'uiˬ keu taˍ ve hkehˇ hk'aw, maꞈ yaˇ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve mvuhꞈ deˬ htaꞈ tuˍ g'awˬ sheˍ leh, lo taˍ hk'oˆ juˆ keu leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chawꞈ dawˬ tcuh ve yoˬ. Kanˉ te peuˬ mehˍ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh shaˉ cheˆ e sheˍ ve yoˬ. Kanˉ te peuˬ-oˬ, maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ g'a hkanˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ chi ve shehˆ hkawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ te tuˬ kanˉ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a hkanˍ ve naˬ jaˇ ve htaꞈ hto maˍ laˇ g'a tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ-oˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ve prophet hui hk'a k'oˆ hk'a la-o taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve teˇ hkui te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a hkanˍ ve naˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ. Yawˇ g'a hkanˍ ve oˇ ve hk'aˬ ma naˬ jaˇ htawˇ, Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh guiˬ sheh htaꞈ sho cuˇ htaꞈ keu piˇ ve ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ naˬ jaˇ. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ ve naˬ jaˇ ve chi hk'aˬ maˇ g'aˆ lawꞈ lawꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve Awˬ pa G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve htaꞈ ca hkanˍ yuˬ la ve yoˬ. Yawˇ hteˇ cawˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ veu hk'awꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ peuˬ. Peuˬ leh, yawˇ oˉ k'oˍ k'awꞈ ehˍ te leh shaˉ leh ve yoˬ. Yuˇdaꞈ bon hoˉ bon naˬ hui Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ taˍ ve chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ yuˬ yaꞈ la leh, hkui sheh dawˆ hteh tuˬ a hkaw-anˬ lawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ leh, gaˬ la tuˬ ve shinˉ nyi oˇ ve awˬ nyi uiˍ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, chaw suh htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ teh baˬ taˉ ve maˇ te gaˇ. Maꞈ yaˇ Yeˍsuˆ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha htaꞈ keu taˍ ve chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ yaꞈ la leh hkui sheh dawˆ hteh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui Yeˍsuˆ ve laꞈ ka lo gaˬ la htaˇ, yawˇ shaˉ leh peuˬ ve htaꞈ mawˬ leh, hkui sheh maˇ dawˆ hteh-oˬ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve gehˇ te leh, Yeˍsuˆ ve nyi kuˇ htaꞈ juˆ keu ve pa taw, awˬ suhˍ leh iˉ kaˆ yonˍ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, yawˇ ve awˬ muꞈ ku teˇ maˬ kaꞈ dawˆ hteh ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ nu ve teˇ kaˬ hk'aw, yawˇ hui juˆ pawˍ taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui nyi tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ biˇ la ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ to awˬ lawn shiˍ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ leh, chaw suh htaꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui k'oˆ ve, awˬ co-e awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ piˇ ve lehˬ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ co-e ve chaw yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ suh taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ hui chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw awˬ hk'eun awˬ lawn maˇ shiˍ leh, oˇ hk'e te g'a hkanˍ leh shaˉ leh ve awˬ lawn maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh htaˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw tcuhˉ ehˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ nyi sheˍ. Awˬ ha hpu beuˆ piˇ leh bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw awˬ tehˬ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ ceh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Geh juˆ taˍ ve Yeˍsuˆ ve nyi kuˇ hk'aw iˉ kaˆ awˬ suhˍ g'uiˬ hk'e tawˆ la ve tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ geh juˆ heuˆ e ve pa taw tawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ shaˉ g'awˬ taˉ leh shaˉ leh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ gaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui hk'aˬ ma shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, laꞈ ka hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Chi awˬ lawn yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha hk'aw k'awꞈ caˉ leh jeˬ daꞈ k'ai-a veuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Neˇ geh teˇ geh Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ-oˆ. Iˉ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu, aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a shu htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Teˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw. Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teˇ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Nyi hui k'awꞈ caˉ leh nyi tuˬ ve awˬ ha hk'aw, Yeˍsuˆ ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ hk'aw a yiˉ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ-aw. Yaꞈ nyi teˇ co-e hk'aw kaꞈ yonˍ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ leh naˍ, yawˇ hui Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ shiˍ kaꞈ, yawˇ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ shiˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ. Yeˍsuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui yonˍ ve hk'e te tawˆ la yaˇ gaˬ-oˬ tehꞈ haꞈ haˉ ve hk'aw dawˇ cheˆ ve pa taw, yawˇ hui haꞈ haˉ ve hk'aw te tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui haꞈ haˉ ve hk'aw te tawˆ la ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˉ ve pa taw, nawˬ nyi hui teˇ co-e ve chaw hui awˬ g'aˇ g'a kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ yonˍ ve awˬ ceuˬ piˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh htawˇ piˇ dawꞈ piˇ ve chaw hui, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve nuˇ nehˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ htaꞈ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, nawˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha geh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Aˍliˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ ca lawˬ yuˬ-e ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ kaꞈ, shu htaꞈ kawˆ leh maˇ shiˍ tcuh. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ veu leh ca tuˍ piˇ hpehꞈ-aw k'oˆ piˇ leh, Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ htaˇ Yeˍsuˆ geh taˇ hkuiˇ htaˇ hk'awˇ laˬ jaw ve Niˆkawˇdeˍ yawˇ nyiˇ g'aˇ shaˍ hawˉ yuˬ veu leh, haˉ k'oˍ hk'aw ca tuˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ hpa hpu hawˆ sheˍ leh, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ liˇ cawˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve awˬ ceuˬ keu leh, awˬ paˇ lo cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tuˍ jaw sheˍ ve haˉ k'oˍ hk'aw tuˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi, shinˉ nyi ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ mehˆ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ, Maˍriˆ Maˍkaˍdaˇlaˆ tuˍ hpu lo k'ai leh, tuˍ hpu htaꞈ hoˆ taˍ ve haˉ pui baˉ hpfuhˆ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Siˉmonˍ Peˍtruˆ leh awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ ca g'uiˇ hto piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Jawˇmawˇ htaꞈ hk'aw veu leh hk'aˬ lo ca teh taˍ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Peˍtruˆ leh awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ tuˍ hpu lo g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve hpaˇ g'uiˇ gehˬ jaˇ leh, yawˇ awˉ lawˉ tuˍ hpu lo gaˬ-e ve yoˬ. Yawˇ tuˍ hpu hk'aw k'ehˉ nyi leh, tuˍ hpu hk'aw hpoˆ taˍ ve hpa hpu htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ gaˬ la leh, tuˍ hpu hk'aw g'uiˇ loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ hawˆ piˇ taˍ ve hpa hpu yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ kuiˬ lo hpoˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ chawˇ kaꞈ tuˍ hpu hk'aw loꞈ la leh, g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw, Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ htawˇ, yawˇ hui na maˇ g'a sheˍ. peuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui yawˇ hui chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ-e ve yoˬ. Maˍriˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hawˬ chehˇ taˉ leh, tuˍ hpfuh hk'aw k'awꞈ k'ehˉ nyi ve yoˬ. Maˍriˆ aˬ htoꞈ ma mawˬ ve hehˉ le. Yeˍsuˆ ve awˬ to hk'aˬ lo k'ai-oˬ le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ tawn lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw a yiˇ uiˍ ve awˬ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ tawn hk'aw, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve nawˬ awˬ pon hpehꞈ g'a ve awˬ lawn hto laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a yuˬ-aˬ. Chaw yaˇ maˇ chaweh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ yonˍ ve hk'e, nawˬ awˬ to kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha geh yawˇ ve uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha chi htaꞈ g'a maˍ laˇ leh ha lehˬ-a. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw htaꞈ te tawˆ taˍ ve awˬ ha kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ sheˍ. Awˬ ha chi htaꞈ chaw ceuˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ te tawˆ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Chaw oˇ hk'e ve kaꞈ, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ awˬ to g'a ga ho te laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw kaꞈ laiˉ law te tawˆ taˍ-aˬ. Nawˬ nyi gaˇ law k'o, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve awˬ hoˉ saˍ laꞈ biˉ leˬ ve tawˇ yaw tuˬ naˍ baꞈ 083-325-2724 htaꞈ kuˬ piˇ sheˍ. Awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ ha chi hk'e ve cawˬ chehˇ ve awˬ lawn caˉ htaꞈ caˉ hto daꞈ k'ai sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ.